iɛeyyu ur yettaɛdaz, ur iɛeyyu ur yettaɛdaz. Yeṭṭenṭun yettnagas, yeččeqlil-itt lǧudit, yeččeqlil-itt lǧudit. Di kul tamsalt d argaz, di kul tamsalt d argaz. Ɣur-k ma t-id-yali lgaz, ayen yuɛa yesrut-it, ayen yuɛa yesrut-it. Bergaz ya bergaz. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw, d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad t-ḥerzeɣ. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw, d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad t-ḥerzeɣ. Bergaz ɣef argaz-iw, d netta i d lkenz-iw, d netta i d lkenz-iw, d kulci-w d lɛezz-iw, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Di kul lmakla ifaz, di kul lmakla ifaz. Gar iḍebsiyen yettɛawaz, ma itett alamma yettwaɣ, ma itett alamma yettwaɣ. Annaɣ a Bergaz! Bergaz mačči kan d isem, kulci-nnes d lexsem, iṣeḥḥa neɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Bergaz mačči kan d isem, kulci-nnes d lexsem, iṣeḥḥa neɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Krim-nni d lhem, dṛahem kan dṛahem, dṛahem kan dṛahem. Ur yefhim, ur ifehhem, d ṣṣameṭ d amqennin, d ṣṣameṭ d amqennin. Bergaz ya bergaz, bergaz ya bergaz. Čaqlala d wemdebbaz, čaqlala d wemdebbaz. Ma txuṣṣ-it ccemma umehraz, ad yeddebdeb ay aḥnin, ad yeddebdeb ay aḥnin. Bergaz ya bergaz. Ya bergaz, vive Lǧudi. Ihey. Tgerrzeḍ-t a Bazul. Iɛǧeb-ak lḥal? Akka i terriḍ d nnefs di tḥanut akkenni. Ilellucen, ticufiḍin. Atan ziɣ tesɛiḍ amuṭu, ha? Yelha, igerrez winna. Lukan amuṭu-agi inu, am amuṭu-agi tesɛiḍ akka, d akka tkecmeḍ-as akka s ṣṣura akka ta. La traverse akkin. Cun akken lhem-agi dɣa. Ki yiwi-d Rebbi ẓriɣ yiwet tikkelt. Yuh, tesxelɛeḍ-iyi a Belqasem. Lukan ak-iniɣ ɛeddaɣ akken asegli-nni ad teqḍa ciṭuḥ ass-agi i lemɣafra. A taggara wwḍeɣ ufiɣ tecɛel tmes. Anida? Ur keččam ara n jeddi n jeddi ara. Yessuma, anida tebɣa ad tecɛel tmes. Rɣan lǧiban n lɛibad. Rɣan! Ihi terwiḍ rriḥa n buzelluf. Ala, nukan-it maḍi. Wala ikufa d nniya kečč. Tina ya xir. Mi tenniḍ, Ah, rnu-d lxelɛa kemmini. Swaswa kan. Ṣafi kečč lbumba tiɣeddiwḍ, kečč mačči tecbeḥ ɣeddiwḍ. Yiṭij a Belqasem. Lmuhim, mi tenniḍ, nniɣ-as tura nekki qḍiɣ-d, qḍiɣ-d. Abeɛda ayɣer kan ur d-qeṭṭuɣ ara Rabaḥ? Deg-s ad sneqseɣ leɛtiba n uɛebbi. Yerna daɣen tura iṣurdiyen-agi iḍher-ak lḥal axir men tif ad ten-yawi Rabaḥ akka d mmi-s n taddart wala ad ten-yawi uberrani. Akka ɣas Rebbi, akka ɣas. Justement. Ahan, ttalaseɣ-ak cwiya n ṭṭlaba dagi. Ya. Anɛam, ih. Xedmeɣ leḥsab si lɛid tamecṭuḥt, ala tamecṭuḥt n tikkelt-a, ttalaseɣ-ak 520 000. I tettalaseḍ, yak? Iba mačči si lɛid tamecṭuḥt, si lɛid tameqqrant. Non. Nekk qqareɣ si lɛid tameqqrant. Vérifier ad tafeḍ swaswa si lɛid tamecṭuḥt, lɛid tameqqrant. I nekk ur ssineɣ ad ḥesbeɣ ara. Ala k-d-qqareɣ d tamecṭuḥt. Atan ɣef lqa. Lɛid tamecṭuḥt neɣ d tameqqrant, ssuma yiwet. 520 000. Yah. Et d'abord, ansi d-kkant 520 000-agi? Et pourtant, nekkini, mkul ma yaɣ lḥaǧa, ruḥ ttxelliṣeɣ-tt din din, ara, neɣ ala? Ah, pourtant, pourtant. Ẓer ansi d-kkant neɣ ala? Axaṭer mkul ma ad truḥeḍ ad teqḍuḍ, ad txaṣ daymen lḥaǧa. Tikwal d alefrak, 2000, 3000, 5000, akken kan. Alefrak, 2000, 3000. Ma txedmeḍ leḥsab, ay aḥbib, ad tafeḍ 520 000. السلام عليكم. Salam, lɛeslama-k a Majid. Wa Majid, arǧu. Taɛeggalt-ik terba? Dayen terba-d. Kulci mebruk. Alḥemdulillah. Ad ken-iḥen Rebbi. I dɣa acu k-izeɛfen akka, Majid, tettbaneḍ cwiya tkerfeẓḍ akk, neɣ ṣṣbeḥ-agi? Ulac, ur zeɛfeɣ ara. Awah, yella wacu yellan a Majid? Neɣ ur tt-yuɣ wara, teslek? Ça va, teslek. I llufan a Lmajid, ixi labas? Labas, ur t-yuɣ wara. I dɣa acu k-yuɣen akka a Lmajid, tettbaneḍ tqellqeḍ akk, ɛenǧeḍ akka netḥeyyeṛ taki. A Majid, arǧu, arǧu. Iruḥ. Pas normal. Pas normal, Majid, mačči akka i ssneɣ. Jamais i temneɛ taki. A taswiɛt ara. Jamais i temneɛ taki ara. Ɣiwel, Belqasem, ɣiwel. Ɣiwel, ad thelkeḍ. Wa Faṭi! Wa Faṭi! Ad ig Rebbi ad d-tbaneḍ. Anida-kem? Faṭi! Anɛam! Anda telliḍ akka si tneggra seg uxxam-agi? Ṣṣbeḥ ḥwaǧeɣ-kem a Faṭi. Wissen anda akka tɣiḍ ad iyi-d-tafeḍ? Di Bersiti a sɣarayeɣ neɣ di lestad ad ttazzaleɣ? Ɛla ḥsab-agi, yella ujdid di taddart. Justement, a Faṭi. Justement, a Faṭi, la ḍerrunt temsal di taddart-agi, mačči d yiwet, ilaq ad nsel. Ha? Mačči d lehlak akk wagi ma ur nesli ara. Muqel acu ad txedmeḍ. Alors. Aha, ɣiwel, aha, ɣiwel, aha. Kfu-t-id. S ttawil a Faṭi, s ttawil, aha, lumuṛ am ɣwika daki, ilaq ur nsel, l'intelligence a Faṭi. Neɣ tenwiḍ ad truḥ ad thumeḍ deg uxxam n medden am uzger? Ah, ssneɣ-k, a fehmeɣ-k. A ẓriɣ belli tebɣiḍ ad ak-d-ččareɣ taqerɛet. Meɛna, wissen ansi ass-a? Ad truḥeḍ ar uxxam n Ṣaleḥ Waɛmer. Yerra ar ɣur-sen llufan. Axaṭer iɛedda-d Maǧid si tḥanut, yenna-d terba, yenna-yas ma ça va, yenna-k terba. Lameɛna ikufet, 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 ffɣent-as-d syaki. Acu yellan a Faṭi? Ad d-tawiḍ lexbar. Tura, ad truḥeḍ, rkem, rkem, ẓẓem-d, sseɣli-d lhedra. Steqsi. Tura ad ruḥeɣ. Ẓriɣ ma ur ak-ččareɣ ara taqerɛet, yella kra k-ittaɣen. Aniɣer ɣer din a Faṭi, si kuzint ad tɛeddiḍ neɣ saki d wiki yella ubrid neɣ ala? Aniɣer ilaq ad awiɣ lfal? Atan meqqar tikkelt-agi telhiḍ, tḥafḍeḍ yiwet la leçon. Lameɛna ɣiwel. Aql-i. Ɣiwel ur yettqabal ara a Faṭi, aha, leqbur-a taf neɣ ma ɣliɣ am daki, ah, ṣṣef awi-d lexbar-a. Lḥu ttazzal ara s ttawil. Talǧuddit! A Talǧuddit! Talǧuddit! Nekkni a Talǧuddit! Ameɛna-nsen dinna, yak? Nniɣ-ak, keččini mačči d taqcict tamecṭuḥt ay d-tweṣṣiḍ. Aggaḍ d tuɣalin. Nruḥ kan, ssneɣ-kem. Papa Bergaz, maɛlic ad ruḥeɣ? Ah, serked iman-im, ah, waqila ɛeǧben-am icilan. Twalaḍ tura taqbaylit mačči kif kif. Kenwi teqqarem ad azzleɣ, nekkni neqqar ad nruḥ ad nesbirek, akka kra n wussan ad nuɣal ad nhenni. Mi akka, kul yiwen amek ihedder. Akka a Cabḥa, dagi di tudrin, i taddart ar tayeḍ, mxallafen imeslayen. Am nekkni ɣer ɣur-neɣ neqqar ad nekcem. Mi tesliḍ akkagi ilul llufan, ad tkecmeḍ, ad tawiḍ ayen iketben, ass nniḍen imir ad tuɣaleḍ ad thenniḍ. Ha-t-aya. Taqbaylit d tamerkantit, Allah ibarek, yal yiwen amek yessefray. Ad yerḥem Rebbi Muḥ yis-yennan, nekkni s Leqbayel-agi, yerwi Rebbi aḍellaɛ-nneɣ, am kul yiwen amek la icennu. Yenna-yas unaẓur daɣen, taqbaylit mačči yiwet, yal yiwen taqbaylit-is. Meɛna, a s-yeɛfu Rebbi i temɣart-agi-inek, tenna-d awal amack-it. Taqbaylit d tamerkantit, ilaq ad nzux yis-s wa nernu. Ah, nɛam, lmuhim nemsefham. Akka. De toute façon, nekkini ḥemmleɣ taqbaylit. Ah, voilà, nezgi. Ad kem-iḥrez Rebbi a yelli. Ccɣel tura wagi, ɣef yiwet n texburt truḥ tezdeɣ deg uxxam n medden. Ha? Ah, atan keččini. Ar melmi ad rǧuɣ akka tura nekkini dagi? Argaz iban yeddegdeg, acu yellan, nettat teqqim yid-k. Tura tuɣal akka ama yeffeɣ-d wul-iw seg uqlaqal. Yani iban yečča tiɣrit. Wala akk amek yettleḥḥu yekkerfeẓ akk yeddegdeg akk. Wa mačči, wa mačči. Anɛam a Dda Rabeḥ. Acu-t akka? Ad xra kan a Dda Rabeḥ, ulac. Amek akka ulac a mačči? Udem-ik ahan yexṣer, icewwel lebḥer-ik. Ah, dayen, semmeḥ-iyi a Dda Rabeḥ. Axaṭer yella ikinker-nni n Belqasem ɣur-k, ur bɣiɣ ara ad d-ḥebseɣ. Teẓriḍ netta ikebber kan di lɣaci, mella akka ad yeččar tiqerɛatin. Ɛecq-as-d ma lla wi ihelken, ma lla wi xnunsen, ma lla wi glalzen. I tura d acu yellan? D adinuẓur i sɛiɣ deg uxxam, mačči d tameṭṭut. Niqal nekkini bɣiɣ ad s-semmiɣ Ɣilas i ugrud n yernan ar ɣur-i. Umbeɛd baba ibɣa ad d-yerr isem n baba-s, yemma tebɣa ad d-terr isem n baba-s. Nettat texdem akka, teɛfes ɣef wawal-iw, terra-d isem n tilivizyun, tsemma-yas Lfilm. Umbeɛd ur iban ma d isem neɣ d timɛayert. Oh, a mačči. Iya tura, iya tura. Iya ad teqqimeḍ, ha? Ad testeɛfuḍ cwiṭ. Rriḥ. Teḥcem-iyi. Ččiɣ tiɣrit deg ufus n baba. Ur yemniɛ weɛrur-iw, ur iɛedda wawal-iw. Meɛna fas kan. Jmaɛ liman, ufi jmaɛ liman, ufi jmaɛ liman, ma terna-yas dqiqa deg uxxam-iw. Azekka, ad tt-id-postiɣ di sbiṭar, a uxxam n baba-s. Asemleɛ nekkini. Oh, a Maǧid a gma. Kerheɣ ad sleɣ lehdur icban wigi. Illu-d Allah ibarek, uqcic ar ɣur-wen, ad tferḥem. Di leɛnaya-k, di leɛnaya-k. Ṣṣwab, uɣal-d ar ṣṣwab. I wudem n uqcic-agi d-ilulen. Lḥemdullah ya Sidi Ṛebbi, mi d-uɣaleḍ. Qrib kspluzir, qrib. A tɛeṭṭleḍ a Faṭiya, lukan terniḍ dqiqa ahat ṣubbeɣ-d. A weddi, ɛeddaɣ ɣef Lǧudit, ssawleɣ-as. Tedda. Newweḍ ɣer tewwurt, nebded ad nesmeḥsis. Yuɣal nesṭebṭeb nekcem. Ẓriɣ tesṭebṭbeḍ tkecmeḍ, mačči d axxam medden win neɣ ɛla aqal d asuṭi ad tessuṭiḍ. Nekk acu yihmen, acu yeḍran ar daxel n uxxam a Faṭiya? Ih, ad ṣṣeḥ tesɛiḍ lḥeqq. D Maǧid i ɣer-i-yerna uqcic. Ufiɣ-ten-in ad ttnaɣen. Ɣef wacu? Ɣef yisem. Baba-s as-iqqar-as nsemmi Meqqran. Maǧid as-iqqar-as nsemmi Meẓyan. Baba-s as-iqqar Meqqran. Maǧid as-iqqar Meẓyan. Meqqran, Meẓyan, Meqqran, Meẓyan. Yuɣal tekker gar-asen. Les abrutis. Meqqran, Meẓyan. As-semmin rrusur tirrigla. Imbeɛd, kemmel, acu yellan? Win as-iqqar Meqqran, wagi as-iqqar Meẓyan. Win as-iqqar Meqqran, wagi as-iqqar Meẓyan. Yuɣal yenna-yas Maǧid: "A baba, ihi trop tard, trop tard. A tameṭṭut-iw, ad tsemma-yas Meẓyan, u tsers-it akken i dekkeṛ-nni. Akken i imerka dekkeṛ-nni, ay imerki di la mairie, ad ɣawen ay kuffet, ad medken taɛekkazt, iruḥ as-itekki, zezg-d yemma-s, tuki ad weṣṣi, ad ɣ-ɣ-yar deffir." Iruḥ Maǧid ad tt-imuqel kan, dɣa win yerfed taɛekkazt-nni kan, itekka-yas akka ar gar tuyat. Dɣa yerna ɣur-s Maǧid. Imuqel-iten armi yuɣal yettsuɣu: "Apuh ay inselmen! Aya newhem a fi Qasem newhem! Apuh ay inselmen! A truḥ-iyi lehna iḍulan! A truḥ-iyi taɣma n wezger! Apuh ay inselmen iruḥ-iyi uxerfi! Apuh ay inselmen truḥ-iyi taɣma n wezger!" Ma nniɣ-ak d nnger n ddunit, d nnger n ddunit. Neqqim nekk d Lǧudit newhem. Tameṭṭut tesred di lqaɛa, argaz ay yettsuɣu: "Apuh ay inselmen truḥ-iyi taɣma." Hata wacu yellan. Ṣafi, yiwi-am-d Rebbi ma d taḍsa akka, teɛǧeb, yeɛǧeb lḥal. Yak. Ɣef yiwet n texburt am tagi tura, teǧǧiḍ-iyi d tawat ara ssaɛa dagi, iṣubb-iyi sskeṛ. Yak. Ha? Abiqa. D ayagi i ufiɣ yeḍra. Nekkini wwiɣ-ak-tt-id teḥma. Attention. Balak ad d-yeffeɣ lexber, acu yeḍran daɣen ur tt-id-iwiḍ ara. Xaṭer taxburt am tagi yezmer ad tt-id-leqḍeɣ si lqahwa, si tḥanut. Yah. Ad vérifier a Faṭi. Tura sweṣlen-tt ar berru, ɣef yisem. A Rebbi ad tcafeḍ, ad d-iɣḍer Rebbi ṛṛeḥma i wudem n ṣṣebyan. Lukan i sen-yehwi, ismawen d ismawen n Ṛebbi yakk, akken i s-semman kif kif. Yerna qqaren ilul-d, Allah ibarek, annect ugenduz. Yefka-t-id Ṛebbi s leǧwareḥ-is, ur sɛiɣ d acu t-ixuṣṣen, yemma-s tekker daɣenni, Allah ibarek, ad xedmen cwiṭ n lweɛda, ad ferḥen. Nehni snekkren ṭanṭanu. Ha, tura, lɣaci msakit, ad ttqelliben ɣef dderya ur tt-ufin ara. Ah, ruḥ tura. Ihi nekkni zik ttsemmin-aɣ akken sen-ihwa. Yernu ur d-neqqar ara. Ah, ya lḥaǧ Mečči. Ɛni d ṣṣebyan i d-ineṭqen, yenna-yasen hemma, acuɣer ay tsemmim akka? Atan d imawlan-is, d nutni ur msefhamen ara amek ara s-semmin. Ayah. Yernu tura, wamma nehder akkagi, isem yesɛa azal. Ma tcebbḥeḍ-as isem i mmi-k, tefkiḍ-as isem igerrzen, ad t-yawi i tudert-is, ad yefreḥ yis, ad s-yernu. Tesɛiḍ lḥeqq ay aḍeggal. Isem yelhan yernu-d i lqima. Llan wiyaḍ, i lekwaɣeḍ sɛan isem, nutni sawalen-asen s yisem nniḍen. Dɣa a Bergaz, acḥal ayagi bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ. Ayɣer k-ssawalen Bergaz? Oui. Tebɣam akk ad teẓrem, ah? Oui. Ihi, isem-agi n Bergaz ur d-yeɣli ara seg igenni. Ay, yesɛa taqsiṭ-is. Ḥku-yaɣ-tt-id, ihi. Ssneɣ taqsiṭ-agi. Keččini tessneḍ-tt, meɛna wigi ur tt-ssinen ara. Bɣan ad s-id-slen. Tura kečč ma tebɣiḍ ad s-id-tesleḍ, rgel imeẓẓuɣen-ik, neɣ ffeɣ akkin. Ha, akka i k-d-nniɣ ay aḍeggal. Nniɣ-ak taqsiṭ-agi ssneɣ-tt, Dda Muḥend ixeddem-itent kter-ik keččini. Ih. Ihi, sel-as-id tessusmeḍ. Ad tesleɣ. Bergaz ilul-d di tɣiwant. Ih. Asmi i iruḥ baba, ɣef fell-as yeɛfu Rebbi, ad d-issers isem-iw deg uttaftar-nni, anda srusun widak i d-ilulen d ijdiden. Asmi yewweḍ ɣer dinna, yefka-yasen isem, ugin. Anwa-t wagi yugin? D winna, imḍebber-nni yettmarkin dinna deg uttaftar. Ur ten-srusu ara akka. Aw, ttɛeddiɣ lqanun. Ɛawed isem nniḍen. Yaxi isem-nni yextar baba-k n dagi-nneɣ, mačči n lberrani. Ih, ad isem imezwura-nneɣ i d-yekkan seg uẓar n uẓar imaziɣen. D acu i yexdem imir-n jeddi? Ih. Imir, baba yenna-yas: "Sers akken i wen-yehwa. Llufan-agi i d-ilulen d mmi. Nekkini ihi ad s-ssawaleɣ Bergaz. Akkagi i yi-d-yersel." Ih, imiren sersen-k-id Bergaz. Ala, di lekwaɣeḍ mačči Bergaz, isem-is Yidir. Yidir? I Yidir i terseḍ diɣ di lkaɣeḍ? Nekk i tagi ur tt-fhimeɣ ara. Tura ad k-id-sfehmeɣ. Tɣelbem llusi deg uḥettec. Ih, meɛna ansi d-yekka yisem-agi n Yidir? Ih, ass-nni yella yiwen unagi dinna. Yeḥḍer i umqellaɛ-nni gar baba akked yimḍebber-nni. Yuɣal yečča-t-id wul-is, iger-d iman-is. Anwa wagi a Bergaz? Wagi d yiwen unaẓur n lawan-nni i yetturaren u yettaru ticeqqufin umezgun. Ssurfet-iyi ay atmaten, bɣiɣ ad d-greɣ iman-iw s wudem n tifrat. La ttwaliɣ temxallafem di ṛṛay. Bɣiɣ ad ssusmeɣ, ul-iw yegguma. Bɣiɣ ad awen-d-fkeɣ ṛṛay-iw. Am wakken yella di lemtel, yal wa yeɛǧeb-it ṛṛay-is. Ihi, ssarmeɣ ad ken-yeɛǧeb. Imi s-yesla i unaẓur-nni ihḍer-d, yuɣal iwezzen. Yektal, yesmar, iɛawed yektal. Yewzen mliḥ imeslayen-nni. U yenna-yas: "Nṭeq, ad k-isenṭeq Rebbi ar lxir, ad k-id-sleɣ." Llufan-agi d-ilulen ad ibarek Rebbi deg-s. D amaziɣ, d azzayri, d aqbayli. Akken yebɣu semmit-as, netta ad yeqqim d netta. Ihi, ilmend n lewqam d talwit, lukan ad taɣem awal-iw, semmit-as Yidir. Ncallah ad yidir. Ad yimɣur, ad yesserbeḥ tamurt-is, ad yessefreḥ atmaten-is akked imawlan-is, ad as-yesseḍfaren ddeɛawi lxir, ṣṣeḥḥa akked lehna d teɣzi n leɛmer. Wagi d awal. Ih, d awal s wazal-is. Susmet, susmet. Anfet-as i Bergaz ad d-ikemmel taḥkayt-is. Kemmel, kemmel a Bergaz taḥkayt-ik. Yuɣ lḥal baba yetturebba-d seg wat tirrugza n at zik, yessnen leqder, yessnen d acu i d azal n wawal. Ini-d, ini-d a Bergaz, ini-d d acu s-yenna. Acu s-yenna? Baba yenṭeq, yerra-yas: Ay afennan, ay aḥbib-iw, cfiɣ-d si zman n zman di twacult-nneɣ nḥemmel amezgun. Nekker-d gar-asen, nerẓa ageṭṭum gar ifassen-nsen. Ihi, ilmend n lemɛezza i sɛezzaɣ taẓuri ar ɣur-i, aql-i qebleɣ tikti-inek. Ad d-ires yisem-agi i d-tefkiḍ d tira deg uttaftar n tɣiwant akked lkunya. D acu? Di lmenṭeq ara d-slen medden. D isem n Bergaz ara yeṭṭenṭunen deg imeẓẓuɣen. Tagi d taqsiṭ, akkagi tella. Ack-itt, ayen d anis taqḍa Bergaz. Ṣaḥa, d taqsiṭ s wazal-is, dayma ttzuxxu s yisem-ik a Bergaz. Lhan i sin, gerrzen. Ass-agi ẓriɣ acu yeqqaren Bergaz. Ayen yernan akk sya d asawen ad k-ttqadaren. Imuzdaren iḍarra sɣur-k. Yerna bac tagi tsuqleḍ baba-k. Nekkni ad tsemḥem kan ad nekker ad nruḥ. Nniɣ-ak a lḥaǧ Mečči, amer d lebɣi teqqimem ar ass-a, ad tkemmlem kan ad tesɛeddim yid-neɣ lɛid. Tidet. Wellah, lukan teqqimem ar ken-nebɣa. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad ken-ibarek Rebbi. Bṣeḥ leɛwacer ur zmireɣ ara ad ǧǧeɣ tawwurt teɣleq. خلال شهر رمضان الكريم مع موبيليس، عبئوا الألعاب مع موبيليس ستور. موبيليس ستور. للاستفادة سجلوا مجانا في النادي VIP وحملوا كل الألعاب بكل حرية. زيد موبيليس تمنح لكم تخفيضات تصل إلى 8 خيارات الألعاب. موبيليس، أينما كنتم. Bergaz, d ahil ara d-tḍefrem akked Mobilis. Nniɣ-ak a Maǧid, ccɣel-agi ad d-tegreḍ daxel uqerruy-ik mačči d ccɣel, mačči d ṛṛay. Tfehmeḍ? Aberru-agi mačči d lḥaǧa isehlen. Tfehmeḍ neɣ xaṭi? Nekk awal nniɣ-t-id. Amek ad tɛeddi kan akka awal-iw? A weddi a Maǧid, a weddi a Maǧid, zwir-d leɛqel-ik ar zdat. Ad k-qqareɣ berru-agi mačči lḥaǧa isehlen. Taḍan keččini d tixsi. Berru-yas ar uqewwar ad d-terwu, ad d-tuɣal ar udaynin. Ma teḍra-d. Dayen, ṣṣeḥḥa d lehna. Axemt-as i ugrud, ad d-yimɣur d abujil netta am win isellan. A wellah ar d-igri am uṭebbux, wa t-ittak i wa. Ih! Salam aleykum. Slama-nwen, slama-nwen, slama-nwen. Slama-nwen, awi-d. Awi-d lbagaj, awi-d, awi-d, awi-d. A xali Ɛmer. Awi-d a lḥaǧ, awi-d. Mebruk. Awi-d, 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 awi-d. Waqila keččini heddreɣ-ak ɣellin-ak. Acu akka k-yuɣen? Xali Remḍan, xali Remḍan, dayen. Ya axi, nniɣ-ak-d akka k-isawal xali Remḍan, alamma yekfa Remḍan. Bɣu-tt neɣ ǧǧi-tt. Voilà. Sa tura, acu ka d-sliɣ akka deg uxxam? Acu n temsalt-agi n berru, acu n tagi kul drewceɣ? Acu k-yuɣen akka? Nekk awal nniɣ-t-id, dayen. Ah, wah a Maǧid. Dagi ur k-qbileɣ ara. Mačči kigi i k-ssneɣ. Ad k-ttarjuɣ, ad yi-d-tsiwleḍ, ad d-tiniḍ a Dda Bergaz, aya ad nexdem ssbuɛ, ad tt-nesderdez. Ha? Acḥal-agi la tettarjuḍ. Tura mi yerna ɣer ɣur-wen uqcic, ad tferḥem, keččini d berru ara tebruḍ. Ɣef wacu? Ɣef ciṭ n yisem. Ẓriɣ tura isem-agi yernu di lqima n bnadem, yernu-yas-d azal. I meɛna, ur d-tewwi ara ad taweḍ ɣer berru. Tzemrem ad s-d-tafem ixef-is. Ha? Neɣ acu tenniḍ a Lḥaǧ Mečči? Anɛam, dderya d nniɛma i d-ittak Sidi Ṛebbi. Ad tḥemdeḍ Ṛebbi, ilul-d s leḥwayeǧ-is, ur t-ixuṣṣ wara. Ma d isem-agi-ni, beddlet-as isem nniḍen. Mais dayen, c'est trop tard, d acu ara xedmeɣ nekkini, amek ad beddleɣ isem? Ǧeɛl mi shey. Ad tezwireḍ leɛqel-ik ma txeddmeḍ lecɣal. Mačči ad truḥ ad tezwireḍ di berru, kečč ulac acu txedmeḍ. Truḥeḍ ɣer la mairie neɣ mazal? D lɛali. D nekk ɛad ay rnun ad d-awiɣ livret de famille. Ihi dayen, werɛad yessemmam uqcic, ad truḥeḍ alamma tewwḍeḍ ɣer dinna ara tmerkiḍ. Akka tura ulac d acu yellan, a Maǧid, kkes a weddi, kkes akkinna ɣef iman-ik, tixer-aneɣ, ruḥ ar dinna, kkes mmi-s tura akken i k-yehwa keččini. Nwali. Voilà, semmi-as akken tebɣa keččini, akken tebɣa tmeṭṭut-ik, akken yebɣa baba-k, akken tebɣa yemma-k, Caɛban, Remḍan, Sliman, Ɛebderẓaq. Diɣen ula d keččini, as-ten-isemmi yakk. Akkagi ur tfakkeḍ ara isem-agi, ḥalama yeṭṭaqef deg-k nnefs. Nniɣ-ak a Lmajid a mmi, ama ak-fkeɣ ṛṛay. Semmi-as ar dadda-k Bergaz. Semmi-as Yidir. Anɛam, d isem lɛali. Semmi-as Yidir, ncallah ad yidir. Ncallah ad yidir. Akkagi texḍiḍ-ten akk. Akkagi, dayen. Ur yelli akken yebɣa baba-k, wala akken tebɣa yemma-k, wala akken tebɣa tmeṭṭut-ik, wala akken tebɣiḍ kečč. Tura ma iɛǧeb-ak lḥal. Waqila kan akka ad s-nexdem, ih. Akkagi baḥ čuču, baḥ bla bla. Yidir. Ad ɣas ad lehna. Aya wih, aya wih, nruḥ xaṭer nekkini ttɣawaleɣ, iḍul umecwar a Dda Bergaz, iqad uɣaleɣ s axxam. Akka, akka. Glut ihi yid-wen a Lmajid. Yaxi maɛlic a lḥaǧ mečči. Ulac ɣer-s, ulac ɣer-s. Ad t-yessers deg ubrid-is, ha? Ad k-yessers deg ubrid-is. Krimu, akkagi ad s-tawiḍ ciṭ n tbuftikt, ad tt-tesferḥeḍ. Anɛam, ih, tagi n tbuftikt d lɛali-tt, ih, d timnifrit, ilaq ad tečč ciṭuḥ, ih, akken ad tesɛu ciṭuḥ ifadden i s ara tbedd. Ah, voilà. Puisque tekkes-d isem di la télé, ad d-tesseddu kan tabuftikt i yiman-is. Ah, ya Maǧid, aha, leɛnaya-twen, ad nruḥet, ha, ha, ha. Mazal ad tezzi, yaxi dayen tefra. Teddez tebrez dayen. Xali Remḍan yettbeddil ara, akka yeqqim. Ay, ad trekbeḍ kečč d amezwar. Ruḥ ad trekbeḍ, yan ar zdat, ad trekbeḍ kečč akked lḥaǧ mečči. Ɛeddi ar zdat, ɛeddi ar zdat. Akka bac ad s-yekkes lxir. A lḥaǧ, ihi. Qqimen lehna Bergaz. Ala xir. Ibarek Rebbi. Ay, yesselmek, ulac uɣilif. Melmi k-yehwa ruḥ-d. Icetwa, ruḥ-d ɣef yiman-ik, ar dagi ad d-iwet udfel, ad nexdem ski. Ncallah, ncallah. Ak ibarek Rebbi lxir, akka terni uqerruy-iw. Ihi, ala tamerbuḥt. A Mḥend, iɣ ak-iniɣ ad tedduḍ, ad nesɛeddi lɛid akken i jmiɛ, ad nemwanas. A lḥaǧ, acḥal ay deg wasmi ttefriɣ, dagi ara sɛeddiɣ lɛid, deg uxxam n weltma-k am uḍeggal-iw. Ma d keččini, werɛad truḥeḍ. Rnu ihi sɛeddi lɛid ula kečč dagi. Ula d kečč ɛni d lɣerḍ-iw. Amek am ar ttafeɣ ad sɛeddiɣ lɛid da, u ad rnuɣ kra n wussan. Ih, lameɛna d tamɛellemt i yeddisidin. Aha, wihi, aya wah, aya wah. Akka, lḥaǧ, akka. Ẓriɣ-k ul da, ul dihi. Ruḥ kan, maɛlic, tikkelt-agi, ruḥ. Aya wah. Ǧǧiɣ-awen lehna, lɛid n lehna, ncallah. Aya wah, lḥaǧ. Ǧǧiɣ-awen talwit, lɛid n lehna, ara d-yawin ṣṣeḥḥa, ara d-yawin talwit, ncallah. Lameɛna, ḥadret ad tḥawlem aṭas n les gâteaux, ha? Ttḍurrun. Ǧǧet-tent i nekkini. Kan lḥaǧ. Ruḥ a Krimu, cɛel, ruḥ a Krimu, cɛel, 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 cɛel. Cɛel, ad truḥ, merci. Ya Krimu, ya Krimu. Ṣaḥit a mmi, ṣaḥit. Iḍelli i yebda Remḍan. Nebda tadwilt-nneɣ yid-s, neɣ asaru, akken d awen-ihwa semmit-as. Neḍfer Bergaz. Dda Yidir, yewwi-aneɣ timucuha, neḍsa, nefreḥ, nnecraḥ. Ur nezmir ara ad nruḥ bla ma neẓra widak akk akked i aɣ-d-isemlal. Ḍefret-aɣ-d. Ah, niqal nniɣ-as ad k-rewleɣ. Taggara daymen ẓẓayet, yewɛer lfiraq. Neɣ amek a Bujemɛa? Akka a Dda Bergaz, ussan yelhan ttufarasen am ussan n lɛid. Ṣaḥḥa lɛid-nwen. Muḥ d Arezqi d Lḥusin, afermel d tberwiḍin zgan mserwin. Dda Rabeḥ, qrib tettkulin. Anef kan. Ad wen-d-iniɣ ṣaḥḥa lɛid-nwen, bɣiɣ kan ad s-iniɣ i Urezqi, xas tḍelmeḍ-iyi, semmḥeɣ-ak. Ma isemmeḥ-ak Rebbi. Ah, ya Lḥusin, ama ṣṣut i ak-as-d-iniḍ akka? Ay aggas i lɛid. Ṣaḥḥa lɛid-nwen. Ah, ula d nekk d lwajeb fell-i ad awen-d-iniɣ tezmert n lɛid-nwen. Ur ttagadet. A wigad i yesɛan cwiya n ukridi ar ɣur-i, a wen-xedmeɣ bonus. Sɛeddit leɛwacer akken ilaq lḥal, meɛna mi tɛedda lɛid, yal yiwen ad d-rzuɣ ɣur-s, ad txellṣem akk, merkaɣ-ken. Teggra-d ar Muḥend Arezqi Amaṣut akked Lḥusin Amanuf, ad sen-iniɣ, rǧut, Ad d-ilal useggas, s yir iman aɣ-d-iɣit Rebbi. Afaktur, duga, duga, kif iḍelli, kif ass-a. U yernu leɛqel yelha. Nekk ad wen-d-iniɣ, ncallah kan fessusit fell-awen. Remḍan-nwen d amebruk, ṣaḥḥa lɛid-nwen. Ah, Krimu! Krimu ya Krimu! Duru, duru! Ulac akkin, ulac akka a gma! Ah, Krimu, dima d Krimu. Ɣef duru, ur ittbeddil ara. Ṣaḥḥa lɛid-nwen. Wi bɣan lkursa, aql-aɣ da, ad t-nerranǧi. Demi tarif kan. D acu kan? Di leɛwacer-agi kan. Belqasem. Ɣas akken deg-i yettasem, meɛna taddart bla yis messuset. Ah, oui. D ṣṣeḥ. Aba. Ḍɛef akka ma tedda bergaz. D ṣṣeḥ. Belqasem yettsett, yettasem. Meɛna d aqeṣṣer kan. D argaz, a mon ami Bergaz. Ah, ḥeqqa. Ad ken-henniɣ si la moto-nni tenza. Mi ad d-naɣ atraktur. Ṣaḥḥa lɛid-nwen. Kulci mebruk. Qrib yentu bab n uxxam. Lwennas. S tezmert-nwen, ferḥeɣ yis-wen, ɛaceɣ yis-wen, d amerbuḥ lɛid-nwen. Tanemmirt-nwen. I nekk a Bergaz, i k-ččureɣ ara tiṭ? Ah, ya Yusef, teččureḍ-iyi tiṭ. Meɛna keččini tezgiḍ rrif rrif. Ata-agi qrib i k-nettu. Atan ines. Ṣaḥḥa lɛid-nwen, srid ar dihin. Ṣaḥḥa lɛid-nwen, id Rebbi widak-agi yuẓamen, ṣṣeḥḥa d lehna, leɛquba ar qabel. Ṣaḥḥa fṭurkum! Atan yezleḥq-d Maǧid, yewwi-yaɣ-d tiqaqqacin. Ih, axaṭer yerna ar ɣur-s uqcic, ini-as kulci mebruk. Ad ken-iḥen Rebbi, ad ken-iḥen Rebbi. Ihi, nekkini si lǧiha-w, wwiɣ-awen-d tiẓidanin, akken ad ken-id-qablen wussan ẓidan. Incallah. D acu ɣur-wat kan diabète-nni amcum, Allah yenǧuna. Aha, maɛlic, awi-d ad t-nefreq, awi-d, awi-d. Ihi, ihi, a Mḥend, ad nɛeddi. Maɛlic, nekkni, tiqaqqacin-agi cwiya kan, ḥemmleɣ kan lexfif. Ur ifut ara. S ttawil, nniɣ-ak d aṭṭan, d aṭṭan. Arǧu meqqar ad d-mayu tḥebbuyt, a sidi. Sufeɣ-d-iyi leɛqel, ya. Hat. Hat, ya. Zwir tura. Ihi, ihi, ṣaḥḥa lɛid-nwen, Allah, ar azekka, ar lɛid-nwen. Awi-d, awi-d. Zwir-d, ad zwir. Awi-d ar da. Awi-d ar da. Qalut, sla, qalut. Awi-d ar da. Nekkini mačči d akermus neɣ d lipnu i wen-d-wwiɣ. D lgaṭu. D lgaṭu, n ṣṣeḥ. Ah, tnin yergazen. Akka ay imferǧen, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ. Ad nemsefraq d Bergaz d temɣart-is Taljudit. Ad nkemmel ddqayeq-agi d-ggran yid-sen. Berka-k, berka-k, a Monsieur Télévision. Ḍebber-itt-id tura ar dagi ar ɣur-i, axaṭer nekkini bɣiɣ ad hedreɣ i wigad i ɣ-d-yettwalin. Rǧu. Lhiɣ akka? Mliḥ. Ihi, nekk bɣiɣ ad sen-iniɣ i wigad i ɣ-d-yettwalin, ad sen-iniɣ, ncallah tesɛeddam tiswiɛin yelhan akked-neɣ. U ncallah nella d ifsasen ɣef wulawen-nwen. Wa sen-iniɣ ṣaḥḥa lɛid-nwen akken ma tellam si la droite alamma d la gauche. U bɣiɣ ad daɣen-nniɣ, ad sen-iniɣ yiwet lḥaǧa. Lumeɛna nekkini, ḥader ad tɣilem kul ass akka i s-ttedduɣ di nneqma i Bergaz. Nekk akked Bergaz mačči d imenɣi i nettnaɣ, d nnecraḥa kan i nettnecraḥ. Taljudit, a Taljudit. Tanezduɣt n Bergaz deg wul-iw treṣṣa. Akken i s-teqqar teslit-iw zujdiyen. Mu, Stop! Ay, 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 a wigi i d-ittnezzihen akkagi. Xas reglet imeẓẓuɣen-nwen, tura ddin kra. Nekk lḥaṣun ha-t-aya. Regleɣ imeẓẓuɣen-iw. Mu, amek akken-nni tura? Hḍer, ah! Yeɛreq-iyi! A tura akka aql-i regleɣ imeẓẓuɣen-iw, ad kecmen iḍuḍan-iw, ad ffɣen seg wazaren-iw. I xaṭi, ur tteffɣen ara seg wazaren-ik, kkes-iten-id akka ad tesleḍ, atah. Teqqar-as mu, mmektaɣ-t-id. Munkufa. Xaṭi, ziɣ d wagi. Teqqar-as Munkusa. Munkufa. Munkusa. Munkufa. Dayen. Munkusa. Dayen. Ce n'est ni l'un ni l'autre. Qqareɣ-as mon poussin. Munkusa. Lukan d lebɣi kif kif akk kfun akk sa. Tura nekkini ur s-qqareɣ Munkusa, wala Munkufa, la Ɛisa, la Musa. Nekkini tura ṭṭfeɣ la décision. Akken qqaren Bergaz. Iḥemmel akk iḥelwiḍen, tiḥeddurin, iḥedduren, lemsemmen, aɣerman, baqlawa, yemma ḥaǧa, ameẓẓuɣ, lqaḍi, iḥemmel akk lecɣal-agi. Ṣafi, akken i wen-d-nniɣ, ṭṭfeɣ les décisions. Seg wass-a d tasawent, ad ssawaleɣ Muḥeddur neɣ Murekti. Ruḥ ad igzem Rebbi llessim, ziɣ d ayagi. Aẓ yakini. Aẓ. Ih, taǧǧut-it, taǧǧut-it, mazal ur kfiɣ ara. Dayen, berka-yem. D nnuba ad d-hedreɣ. Xas mazal ad sellmeɣ. Dayen, nniɣ-am-d berka, zik berka. Amcu tilivizyu, err-itt-id akkagi ɣer ɣur-i. Ha? Ruḥ ad tt-id-tedduḍ, ha? Ad dduɣ. Anda d-yedda wudem-ik ad dduɣ. Nniɣ-ak-id ur tt-id-teddu ara, ha? Tekkes afus-ik neɣ bac ad terẓeɣ, ur ttedduɣ, ur ttedduḍ, ha? Ihi, nekkini ad sen-d-iniɣ akk wigi i ɣ-d-itebɛen acḥal-agi, wigi i ɣ-d-ittferriǧen, nekk ad sen-d-hedreɣ kan qbala. Axaṭer nekkini ur ssineɣ ara ad skiddbeɣ. Ur lliɣ d Belqasem, ur lliɣ d Faṭima. Talǧudayt! بسم الله الرحمن الرحيم, udreɣ-tt tewweḍ-d. Talǧudayt! Kcem, kcem a Faṭi! Msayxir fell-awen. Ah, d lxir kan a Faṭi. Ah, d aqerdac-nni. Aqerdac di leɛwacer. Ad isqerdec Rebbi aqerruy-im. Ah, ur d-ittas ḥedd ɣer ɣur-wen. Ruḥ, ruḥ ad teggareḍ dihin, ẓriɣ tesraḥeḍ taggara. Melmi i d-nehder, ad s-iniɣ am i d-imekken ad d-thedreḍ ula d kemmi. Ruḥ, ruḥ, ruḥ ad teggareḍ dihin, ruḥ. Err-itt-id akka tura, monsieur télévision, ad d-kemmleɣ, ah! Tegzem-aɣ-id awal. Ihi, ncallah nekkes fell-awen leɛtab n laẓ, ala akked fad di Remḍan-agi. Tura, widak umi neɛǧeb, tant mieux. Widak umi neɛǧib ara, tant pis. Ma newqem, lḥemdullah, ma nessexṣer, d Belqasem akked Faṭima. Voilà. Voilà. Ɛeddi-d kan ar dihin, yella wacu ad d-iniɣ. Xaṭer timuhbelt-agi akk ixeddem Bergaz, bubba tafaruri. Ah, nekk ad d-iniɣ a xali. Ad d-iniɣ, ih. Lḥeqq akka, Dda Mḥend, ah. Ruḥ, ay. Arqenti, acu ad d-iniɣ? Nniɣ-ak a Mḥend, agi mačči d tajḍiṭ. Tezgiḍ iɛreq-ak umeslay. Ah, ma lḥaǧa mačči ulac wi k-izemren. Tzemreḍ-as, a lukan s tuqqna n wallen. D nekk i yeẓran Mḥend acu yebɣa ad d-yini. Qafeɣ iman-iw. Mḥend yebɣa ad d-yini ṣaḥa Remḍan-nwen akk i wid i t-yuẓamen. U ncallah kul seggas ad ɣ-id-isaf bxir. Akka? Ma d nekkini, ad s-iniɣ ṣaḥa lɛid-nwen i wid i ɣ-d-ittwalin akka lawan-agi. Ncallah d lɛid tamerbuḥt, u ncallah ad iseḥlu Rebbi imuḍan akken ma llan. Tanemmirt. Muqel san, xẓer kan, ma ur tesɛiḍ ara abugaṭu, tsekkuriḍ abugaṭu-inek a Mḥend. Tettneḥḥil fell-ak. D tasekkurt-iw. Tura tent-id-iniɣ. Tura d-iniɣ i yimferǧen di leɛwacer-agi, ncallah ulawen iluɣen ad iriden. U ncallah ad isfeḍ imeṭṭawen i yimeɣban. U ncallah awer temsefraq tasa d way turew. U ncallah ya Rebbi s kra n wanda i llan iɣriben-nneɣ ad d-uɣalen ar tmurt-nsen. Wa sen-iniɣ i Yizzayriyen akken llan, ṣaḥa lɛid-nwen s kra n wanda i llan. Ncallah kul aseggas ad ten-id-yaf bxir, ncallah. Ncallah, amin. Mḥend, juste. C'est à mon tour maintenant, nekkini, hein. Je suis belle, ça dit ? Oui, bien sûr que tu es belle, comme toujours. Ok, ok. Azul fell-awen, j'espère que vous allez bien. Nekkini, j'ai passé un très bon moment dagi et j'ai passé un très bon ramadan dagi di tmurt avec maman Tadjudit. Merci maman, je continue. Et papa Berguez. Sur ce, je vous souhaite une très bonne fête de l'Aïd. Ini-t kan s teqbaylit. Ṣaḥa lɛid-nwen. Voilà. Bravo. Tura d nnuba ur d nekk. Ad wen-d-iniɣ azul fell-awen. Nekkini ferḥeɣ aṭas, aṭas aseggas-agi, imi sɛeddaɣ ccehr Remḍan dagi gar imawlan-iw, d taddart-iw, d twacult-iw akkelli. Yerna wwiɣ-d dagi di Josiane, ula d nettat teɛǧeb-as tmurt. Donc annect-agi d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. Amek akken s-teqqarem akkenni, d akken Bergaz d Lǧudit weɛren? Non, xas akken weɛrit, nekkini deg wul-iw ɛzizit. Ḥuddu fell-ak a mmi. Ah, c'est beau, hein ? Ah, ziɣ a Faṭi, ah, d nnuba-s. Err-as akka a monsieur télévision i Faṭima. Berka učči tura. Ad tehder akken ddwan akken ad terreḍ ifeẓ. Am tfunast. Segmi d-tekcem, jbed, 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 jbed. Ṣafi ad d-hedreɣ a Bergaz. Ad d-hedreḍ, i wacu d-tusiḍ ihi? Melḥeḍ, melḥeḍ a Faṭi. Ad ig Rebbi Bergaz Ad tawi tḥemmalt. Rebbi taḥemmalt, ad kem-tawi kemm akked Belqasem. Yerna taḥemmalt-nni unebdu, ad ken-yeskerkren d asawen, mačči d akessar kan ad tɛetbem aṭas. Annaɣ a Talǧudit, annaɣ a Talǧudit, izga-yam ṣṣerf ɣef uqemmuc. Faṭima, d kemm i ijehlen, Bergaz, attention. Voilà. Ncallah awer yerɣ uzemmur-nneɣ. Ncallah awer tenxes taddart-nneɣ. Awer mmten warrac-nneɣ akked tullas-nneɣ. Ncallah aseggas-agi, Belqasem yuɣ-d la moto, ar qabel ad d-yaɣ la rythmo. Mazal, mazal. Ncallah awer yettwaɣ uqerdec n Lǧudit. Wakken mi bɣiɣ ad ẓreɣ lḥaǧa, ad ruḥeɣ ad t-awiɣ. D a Faṭi! Ha, tura d nnuba ad d-iniɣ awal-iw n taggara. Ruḥ ar dihin, amsi tilivizyu. Ɛeddi tura kunwi akka, ɛeddi-d akk ar dagi bac ad teddum akken ilaq. Ɛeddi-d ar dagi. Ad ig Rebbi, win ur yeɣran ara ad yuɣal ad iɣer. Amin. Ad ig Rebbi, win ur nesɛi ara dderya, axxam-is ad yuɣal d lakric. Amin. Win ur nezwiǧ ara, ad yuɣal ad s-fken axxam akken ad yezweǧ. Amin. Imuḍan, ad ig Rebbi ad ḥlun. Amin. Win yelluẓen, ncallah ad yerwu. Amin. Ṣaḥa lɛid-nwen akken ma tellam. Ṣaḥa lɛid-nwen. Bye bye. Bye bye. Yaxi neɛǧeb-awen. Ad neɛǧeb kan. D Lǧudit, d Lǧudit. Ya Bergaz. Di kul tamsalt d argaz, di kul tamsalt d argaz. Ɣur-k ma t-id-yali lgaz, ayen yuɛa yesrut-it, ayen yuɛa yesrut-it. Bergaz ya Bergaz. Bergaz argaz-iw, ssneɣ-t si temẓi-w, mačči d imenɣayen ay nettnaɣ. S lehdur n yiles-iw, d lmakla ufus-iw, iḥrez-iyi ad ḥerzeɣ. Bergaz ɣef argaz-iw, d netta i d lkenz-iw, d netta i d lkenz-iw, d kulci-w d lɛezz-iw, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ, ma nennuɣ yehwa-yaneɣ. Bergaz ya Bergaz, Bergaz ya Bergaz. Di kul lmakla ifaz, di kul lmakla ifaz. Gar iḍebsiyen yettɛawaz, ma itett alamma yettwaɣ, ma itett alamma yettwaɣ. Annaɣ a Bergaz! Bergaz mačči kan d isem, kulci nsid lexsem, iṣeḥḥa neɣ d amuḍin. Dda Belqasem fell-as yettasem, ttemɛassan am tnuḍin. Krim-nni d lhem, dṛahem kan dṛahem, dṛahem kan dṛahem, ur yefhim ur ifehhem, d ṣṣameṭ d amqennin, d ṣṣameṭ d amqennin. Bergaz ya Bergaz, Bergaz ya Bergaz. Čaqlala d wemdebbaz, čaqlala d wemdebbaz, ma txuṣṣ-it ccemma umehraz, ad yeddebdeb ay aḥnin, ad yeddebdeb ay aḥnin. Bergaz ya Bergaz. Ya Bergaz, vive Lǧudit.